Ahí estuve haciendo un recuento de todos los temas nuevos. Ya tenemos para hacer un show de temas nuevos. No. ¿Completo? Sí. 3. Ahí sí, bemol. Ok. Va. 1, 2, 3. Nosotros somos 6 músicos y más nuestro manager, somos 7 personas que nacieron en la ciudad de Buenos Aires, que amamos el tango. Da la casualidad que mi abuelo es el número 1, es Astor Piazzolla. Por lo tal, el grupo está como inmerso en el sonido del tango. Nosotros hacemos jazz. A los 14 años. Es la primera vez que veo una murga, porque como por la época de los militares estaban prohibidas las murgas en las plazas, el único lugar que estaban era en la cancha. Y vi los bombos, los tambores, los platillos, unos de un lado, los otros del otro. Me pareció mágico y ahí empecé a hacer ritmo por todos lados. Ensayamos para ver algo nuevo, eso es lo que nos motiva. 1, 2, 3, 4. Cuando nos sentamos en nuestros instrumentos, uno de los integrantes del grupo saque papeles y empieza a repartir las partituras para todos. Le pido un acto de fe. Sí. No se dejen llevar por el nombre, por el título. El título. Volvió. No, el título no importa. El título no importa. Qué gana de joder con esto. Volvió. Mucha afinidad musical, íbamos a ver muchos festivales de jazz juntos y hasta que bueno, a mí se me ocurrió armar Escalandrum con ellos para tocar la música que nos gustaba. Año 1999, 20 años más. Con Escalandrum podemos mezclar ritmos nuestros con el jazz sin que sea de manera dura, sino bien fluido, natural. Lo que sí me gusta de la música instrumental es que como no tiene letra, no estás condicionado por la historia de la letra y ahí puedes inventar tu propia historia.